Уӕ изӕр хорз, зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Йе мдзӕвгӕты арф мидис алы зӕрдӕйы дӕр ныууагъта арф фӕд. Козаты Исидоры райгуырдыл цы хӕст 95 азы. Дыккаг абхазаг медицинон форум хӕцы исы нӕ республикӕйы делегаци дӕр. Ӕнӕаргъ медицинон ӕххуыс мӕскуыйаг дохтыртӕ нӕ гуырӕн хӕдзары уадзынц консультацитӕ. Нӕ республикӕйы делегаци ӕнӕниздзинадхъахъхъӕнынады министр Джыккайты Томасы сӕргълӕудӕй хайад исы дыккаг абхазаг медицинон форумы. Уый уагъд цӕудзӕн дон дыккӕгӕм апрелӕй дон ӕртыккӕгӕм апрелмӕ Сухумы ӕмӕ дзы хайад исынц Уӕрӕсе, Абхаз, Хуссар Ирыстон ӕмӕ Приднестровье ӕнӕниздзинадхъахъхъӕнынады министрӕдтӕ. Здорово, что на втором форуме международном медицинском принимает участие делегация с братской Южной Осетии. Проблемы здравоохранения для нас являются решением проблем здравоохранения, проблем, связанных с здоровьем нации, приоритетом номер один. И когда врачи, специалисты, ученые, эксперты собираются вместе, проводят определенные дискуссии, обмениваются опытом, это приводит к необходимым и правильным результатам. В конечном итоге это работает на то, что нация становится здоровее. Поэтому спасибо вам, что вы сегодня здесь, у нас особую нашу. По мере поступления проблем мы их будем решать, как раз вот этот форум даст нам понимание, как вот взаимодействовать друг с другом. Вот. Но еще немаловажно, я вот сегодня говорил, вчера мы говорили с Эдуардом Леонидовичем о том, что надо, чтобы наши молодые, мы-то общаемся друг с другом, мы друг друга знаем, наше поколение, вот молодые, они не совсем надо, чтобы приезжали к друг другу, общались, и также вот это вот братство, вот эта любовь друг к другу, она шла из поколения в поколение. Ӕнӕаргъ медицинон ӕххуыс нӕ республикӕмӕ фӕуазӕг сты Мӕскуыйаг клиникӕйы дохтыртӕ. Репродуктологты ныхӕстӕм гӕсгӕ уыдон рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ не мбӕстӕгтӕн уадздзысты ЭКО-йы фарстыты фӕдыл консультацитӕ ӕмӕ сын уый фӕстӕ хос цӕудзӕнис Мӕскуыйы клиникӕты. Банысан ма куыд ӕрцыд, афтӕмӕй бадзырды бындурыл зӕгъӕн ис, нӕ гуырӕн хӕдзары конд кӕй ӕрцӕудзӕн ЭКО-йы хайад. Ацӕугӕ улӕфтбон ЭКО-йы фарстыты фӕдыл ӕнаргъ консультацитӕ уагъд ӕрцыдысты Цхинвалы гуырӕн хӕдзары. Пациенттӕ сӕхимӕ райстой клиникӕ К+31 Петровские ворота-йы дохтыртӕ Тӕболты Виктория ӕмӕ Санахъоты Анна. Бинонты ӕнӕниздзинад басгаргӕ ӕмӕ сӕ проблемӕтимӕ базонгӕйы фӕстӕ дыууӕ бинонты фӕдыл рахастӕуыд уынаффӕ, цӕмӕй сын Мӕскуыйы ӕнаргъӕй арӕзт ӕрцӕуа ЭКО. Мы в нашей клинике К плюс 31 Петровские ворота проводим лечение пациентов методом ЭКО как по полису обязательного медицинского страхования, так и на платных услугах. Это те пациенты, которые не проходят по приказу Минздрава для оказания помощи по ОМС. Репродуктологты ныхӕстӕм гӕсгӕ уыдон цӕттӕ сты рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ нӕ республикӕмӕ ӕрцӕуынмӕ ӕмӕ ӕнаргъ медицинон басгӕрстытӕ ауадзынмӕ. Хос кӕнын кӕмӕн хъӕуы, уыцы бинонтӕ та ӕрвыст ӕрцӕудзысты клиникӕтӕм ЭКО саразынмӕ. Мы планируем, нам бы хотелось, опять же, помочь да, именно нашему региону, нашей республике. И как бы будет надо, будем приезжать столько, сколько надо. И консультировать в таком количестве, в каком надо. Хочется, чтобы нас стало больше и приложить максимально усилий для того, чтобы каждый человек, который хочет каждая семейная пара, которая хочет ребенка, смогла обрести это счастье. Дохтыр-акушер-гинеколог, репродуктолог Санахъоты Анна мӕ ныхасмӕ бафтыдта, кӕд сын сӕ хуссарирыстойнаг коллегӕтимӕ бастдзинӕдтӕ сфидар кӕнын бантыса, уӕд фадат уыдзӕн нӕ гуырӕн хӕдзары бындурыл ЭКО-йы хайады куыст сорганизаци кӕнын. Возможно, если вот мы как бы начнем сотрудничество, то в дальнейшем уже на основе того, что мы будем взаимодействовать и с местными докторами, и с местными пациентами, то в дальнейшем, может быть, и здесь получится открыть отделение ЭКО. На самом деле это все возможно, и я думаю, что здесь это будет тоже очень востребовано. Мӕскуыйы клиникӕ К плюс 31 Петровские ворота-йы дохтыртӕ нӕ республикӕмӕ ӕрцыдысты акушерство, гинекологи ӕмӕ неонатологийы, сывӕллон ӕмӕ сылгоймаджы ӕхсӕн дисциплинарон фарстытӕй дыккӕгӕм ӕхсӕнадӕмон зонадон-практикон конференцийы фӕлгӕтты. Кокойты Анжела, Коцты Рауль, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд абон. Фидӕны ноджыдӕр 75 бинонтӕ ифтонг ӕрцӕудзысты цӕрӕнуӕттӕй. Дыууӕ азмӕ арӕзт фӕуыдзӕнис раздӕры бигӕдзаумӕтты фабрикӕйы территорийыл арӕзтцӕуӕг бирӕуӕладзыгон хӕдзар. Ныртӕккӕ ам куыстытӕ сты сӕ тӕмӕны ӕмӕ аразджыты архайд бынаты федта нӕ исӕн къорд. Ацы мӕй райдианӕй Цхинвалы раздӕры бригадзаумӕтты фабрикӕйы территорийыл ӕрывнӕлдтой ноджыдӕр иу бирӕфатерон бӕстыхай арӕзтадмӕ ӕмӕ афтӕмӕй 2005 азы кӕронмӕ арӕзт ӕрцӕудзӕн ноджыдӕр 75 фатеры. Ӕввахс бонты аразджытӕ ӕрывналдзысты бӕстыхайӕн бындур ӕрывӕрыны куыстытӕм. Райдыдтам уысмӕй райдианы. Мӕ ма котлован скъахтам, мӕ не бын башӕттӕ кодтам. Уже бетон кӕнын райдайдтам Я бын аразын райдайдтам агурыжи. Нӕхи куыстыты нымаджы кусы дӕслӕги йонг, ма в основном техника кусы. Это уже адам райдайдта кусын. Уже нис чиже куса, маджы, ну, естественно, и бынӕттон тӕрзимӕ сӕккӕгтӕ дӕр. Арӕзтадон куыстытӕ цӕудзысты дыууӕ азы ӕмӕ 2025 азы кӕронмӕ объект хъуамӕ цӕттӕ уа эксплуатацимӕ раттынмӕ. Бирӕфатерон корпус уыдзӕн дыууӕ дихы ӕмӕ уый арӕзт дӕр ӕрцӕудзӕн йӕ фарсмӕ цы корпустӕ ис, уыдон хуызӕн. Сӕвджынджы арӕзт хӕдзар фонджетаж фондз подъездӕй у. Мӕ дих у иу хицӕнӕй иу подъезд, мӕ подъезд та хицӕнӕй иннӕ фарс. Комнаты, комнаты, 75 квартира Уыцы проекты, уыцы материал уыдзӕнис. Иннӕ хӕдзар куыд сты арӕзт, айдарджын точно ахӕм. Ныры рӕстӕджы объекты цӕуынц арӕзтадмӕ бацӕттӕгӕнӕн куыстытӕ, ӕххӕст сӕ кӕнынц 14 адӕймаджы ӕмӕ техникӕйы цыппар иуӕджы. Проекты иумиаг сметӕйон аргъ у 307 милуан сомӕй фылдӕр. Ацы социалон цӕрӕнуӕттӕ арӕзт цӕуынц нӕ республикӕйы социалон-экономикон райрӕзты инвестицион программӕйы фӕлгӕтты. Чертхъоты Регина, Коцты Аида, Ӕрсойты Зарема информацион рауагъд абон. Йӕ ӕмдзӕвгӕтӕй байгом кодта дунейы рӕсугъддзинад ӕмӕ царды мидис. Нымад цыд йӕ рӕстӕджы иуыл курдиатджындӕр поэттӕй ӕмӕ кадджындӕр адӕймӕгтӕй сӕ иуыл. Козаты Исидоры райгуырдыл 95 азы сыххӕсты цытӕн Анахарсисы номыл библиотекӕйы уагъд ӕрцыд поэтикон изӕр. Ардӕм хуынд ӕрцыдысты поэты коллегӕтӕ, ӕввахс адӕм ӕмӕ ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ, ӕрдзырдтой йын йӕ цард ӕмӕ сфӕлдыстадыл. Уазджыты хсӕн уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Поэты ныхӕстӕ, кӕцытӕ йемыдзаг сты арф хъуыдыйӕ, ныронг дӕр хъарынц адӕмты зӕрдӕтӕм ӕмӕ сӕм ӕвзарын кӕнынц алыхуызон хъуыдытӕ. Уый зыдта адӕймаджы зӕрдӕйыл бандавын, уыд ын ныхӕстӕ равзарыны курдиат. Поэт, кӕцы нын йе мдзӕвгӕтӕй байгом кодта дунейы рӕсугъддзинад ӕмӕ царды мидис. Алкӕмӕн дӕр ис йӕхи ӕрмдзӕф алы поэтӕн дӕр. Мӕ Исидор уӕлдай тынг хицӕн кӕны, ӕппӕтзӕрдион кӕй у ӕмӕ Ирыстоны ӕссагӕй нӕхинӕй кӕй уарзы. Ӕви йын сырхтагӕй ссӕуы йӕ сфӕлдыстады. Ӕхсондзинадджы кӕй уары йӕ райгуырӕн бӕстӕйы. Ӕрмӕст ын йӕ хъӕндзинӕдтӕ нӕ уыны, фӕлӕ йӕ афтӕ тынг уарзы, ӕмӕ суанг йӕ хӕхтӕ йӕхицӕн удӕнцой агуры. Хӕхтӕ, хӕхтӕ, райдыдтон та тухӕн. Уӕвдӕны та ме стыр бӕллиц узы. Йӕ бӕллицтӕ дӕр ӕгӕрыстӕмӕй хӕхтӕ авдӕны узы. Анахарсисы номыл национ библиотекӕйы уагъд ӕрцыд Козаты Исидоры райгуырдыл 95 азы сыххӕсты цытӕн поэтикон изӕр. Ардӕм хуынд ӕрцыдысты поэты ӕввахс хиуӕттӕ, йе мгӕрттӕ ӕмӕ коллегӕтӕ. Ацы аз республикон библиотекӕ мадзӕлттӕ цӕттӕ кӕны дыууын ӕмӕ ӕнусы зындгонд ирон поэттӕй сӕ иу Козаты Исидоры сфӕлдыстады фӕдыл. Йӕ сфӕлдыстадимӕ базонгӕ уӕм сӕрмагонд ӕнкъарӕнты фӕрцы. Дыууынӕм ӕнус дунескӕнӕг у, ӕз у, уӕларвон тыхтӕ сты. Ирыстонӕн балӕвар кодта бирӕ ирд ӕмӕ курдиатджын фысджытӕ. Кӕсытӕ ӕрмӕст Ирыстоны литературон хӕзнадон нӕ схъӕзныг кодтой, фӕлӕ дунейы хӕзнадон. Ӕмӕ уыцы ирд нӕмттӕй, уыцы стыр курдиатджын нӕмтты хсӕн дӕр ис. Козаты Исидоры ном. Козаты Исидор райгуырд хуымӕтӕг зӕхкусӕг бинонты хсӕн, фӕлӕ йӕ диссаджы миниуджытӕ ӕмӕ ахуырадмӕ йе стыр тырнынады фӕрцы уымӕн йӕ бон ссис йӕ рӕстӕджы иууыл курдиатджындӕр поэттӕй ӕмӕ кадджындӕр адӕймӕгтӕй сӕ иу суӕвын. Козаты Исидор райгуырд 1929 азы майы Знауыры районы Хъорнисы хъӕуы. Райдиан скъола дӕр каст фӕцис йӕ райгуырӕн хъӕуы. 1947 азы. Кӕд ӕй тынг фӕндыд уӕлдӕр ахуырад райсын, уӕддӕр Хуссар Ирыстоны педагогон институтмӕ бацӕуын уымӕн йӕ бон ссис ӕрмӕстдӕр скъола каст фӕуынӕй 2 азы фӕстӕ. Ссис зынгӕ журналист ӕмӕ поэт. Нӕ Фыдыбӕстӕйыл афтӕ ӕнувыд кӕй уыдис, Хуссар Ирыстоны фысджытӕ 1972 азы уый тыххӕй равзӕрстой Фысджыты цӕдисы Хуссар Ирыстоны хайады бӕрнон нымӕрдарӕй. Хъазиты Мелитон Козаты Исидоримӕ хӕлар уыд бирӕ азты. Уый хорз зыдта поэты, уымӕ гӕсгӕ йӕ хъуыдыйы баззадысты бирӕ мысинӕгтӕ. Козаты Исидор ирон литературӕйы ныууагъта стыр фӕд. Йӕ фыст рӕнхъытӕ адӕм кӕсынц ногӕй ӕмӕ ногӕй. Фӕсивӕд та нӕ фӕллайынц гениалон поэты сфӕлдыстадимӕ зонгӕ кӕнынӕй. Кӕд чызгой мӕ фыдӕн нӕ сӕттыс, Судзы ма дӕ цӕст цӕхӕр. Нӕ, мӕ хур, Сӕрӕттӕ кӕд абон джихсӕртӕ ӕз дӕумӕ кӕсын. Ды мӕ ма кӕна сӕрӕй домун, ӕз дӕуӕн рӕдийнӕй тӕрсын. Ӕз фӕндагон дард хӕтӕнты барӕг, байхъус мӕм. Пъойты цард уыдзӕн. Йӕ литературон бынтӕ разӕнгардгӕнӕн систы музыканттӕн дӕр, ӕмӕ поэты сфӕлдыстадимӕ адӕмы базонгӕ кодтой музыкӕйы фӕрцы. Уыдонӕй сӕ иу Джыккайты Хсар, кӕцы музыкӕ ныффыста Козаты Исидоры фыст ӕмдзӕвгӕтӕй бирӕтӕм ӕмӕ фӕстӕдӕр систы зындгонд хиттӕ. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕй бирӕтӕ нӕ зыдтой, адӕм Хубулы зарӕг кӕй хонынц, уый ӕххӕст кӕй ӕрцыд Козаты Исидоры фыст ӕмдзӕвгӕйыл. Бӕстӕйы фехӕлды рӕстӕджы нӕуӕдзӕм азты сывзаргӕ фарстытӕн дзуаппытӕ куы никӕмӕ уыд, уӕд фӕзынд Козаты Исидор ӕмӕ мын бамбарын кодта, ӕз хохаг ирон кӕй дӕн, уый. Уӕд змӕст нӕуӕдзӕм азты ӕз азарыдтӕн йе мдзӕвгӕтӕ ӕмбырдгонд, ныффыста Ярфӕй фыстӕджы Джыккайты Хсар. В культуре осетин уӕлахиз является движением вверх. И в этом движении суть победы над своими низкими страстями и слабостями. Потому и Исидора место единственно для, достойное для завершения жизненного пути осетина на высоте гор. Кӕд мӕлон, уӕд бӕрзӕндтыл мӕ зӕхст. И можете считать, что я почти ничего не сказала об Исидоре, таков необъятный масштаб его духа и творчества. Инне Гучмазовой особый респект за смелость объявить год Исидора и посвятить ему замечательное мероприятие. Бынтон ног ӕмӕ нырыккон бакаст, кӕцы ахызт ӕппӕт зындгонд фӕлгӕттӕй, афтӕ зӕгъӕн ис Гасситы Анна поэты тыххӕй куыд радзырдта, уымӕй. Йӕ ирд хицӕндзинад ӕмӕ йӕ раныхасмӕ куыд бӕрнон ахаст равдыста, уый уыд зӕрдылдаргӕ ӕмӕ дзӕвгар рӕстӕджы баззайдзӕн ӕрӕмбырдуӕвджыты хъуыдыйы. Дзуццаты Хадзымуратӕн йе сфӕлдыстад куы ӕвзӕрста, уӕд бафиппайдта, йе мзӕвгӕты сырф кӕй сты афоризмтӕ. Хатт, дам, дӕргъвӕтин афыстыты сӕрты рахизӕм ӕмӕ ӕрбахӕццӕ ӕлвӕстмӕ аив хъуыдымӕ. Уыцы аив хъуыды, дам, басӕлын кӕны дыууӕ рӕнхъы мидӕг. Йӕ афоризмтӕ, дам, сты уизинаг ӕфсиртау. Национ библиотекӕйы директор Гуыцмӕзты Инна йӕ раныхасы куыд банысан кодта, афтӕмӕй поэты сфӕлдыстады фӕдыл мадзӕлттӕ уагъд цӕудзысты афӕдзы дӕргъы. Козаты Дзерассӕ, Туаты Давид, информацион рауагъд абон. Кафт, зард, музыкалон инструменттыл цӕгъдын ӕмӕ алыгъуызон инсценировкӕтӕ. Ахӕм ӕркастытӕ та радон хатт рабӕрӕг кодтой Знауыры районы азы дӕргъы культурӕйы фӕдыздӕхӕны бакӕнгӕ куыст. Рӕзгӕ фӕлтӕры арӕхстдзинадӕн иннӕ аивадуарзджытимӕ иумӕ аргъгӕнӕг уыд нӕуӕдзхӕссӕг Отаты Аленӕ дӕр. Ӕрвылаз дӕр Знауыры районы администрацийы культурӕйы хайад сорганизаци кӕны ӕркастытӕ, афтӕмӕй рабӕрӕг вӕййынц азы дӕргъы культурӕйы хаххыл кӕстӕр фӕлтӕримӕ цы куыст цыдис, хицӕн хъӕуты культурӕйы хӕдзӕрттӕ ӕмӕ библиотекӕты бакӕнгӕ куыст. Ӕркасты хайадисджытӕ сӕ арӕхстдзинад ӕвдыстой кафт, зард ӕмӕ музыкалон инструменттыл цӕгъдынӕй, афтӕ ма бацӕттӕ кодтой алыхуызон инсценировкӕтӕ дӕр. Кӕд ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр номинацитӕ уыдысты, уӕддӕр алы номыр дӕр уыд ирд ӕмӕ цымыдисон. Бацӕттӕгонд номырты хсӕн уыдис ӕмхуызӕттӕ дӕр, фӕлӕ ӕвзонг артисттӕй алчидӕр йӕ ролы ахъазыд тынг хорз. Программӕ байгом кодтой ирон кафт ӕмӕ фӕндыры зӕлтӕй. Аивадуарзджыты зӕрдӕтӕн ӕркасты хайадисджытӕ ӕрмӕст националон номыртӕ нӕ бацӕттӕ кодтой, фӕлӕ ма уӕрӕсаг ӕмӕ ӕндӕр адӕмты кӕфтытӕ дӕр. Сӕйраджыдӕр театралон фӕдыздӕхты бацӕттӕгонд номыртӕ уыдысты гени ирон литературон ӕвзаджы бындурӕвӕрӕг поэт Хетӕгкаты Къостайы фыст уацмыстыл. Знауыры районы культурӕйы хайады сӕргълӕууӕг Икъаты Маринӕ банысан кодта, зӕгъгӕ сын ӕрвылаз дӕр фадат вӕййы сывӕллӕтты ӕмӕ сӕ чи цӕттӕ кӕны, уыдон куыстӕн аргъ скӕнынӕн. Посмотреть в течение года, чем занимались сельские клубы и дома культур, как работали, подвести итоги. Хотим мы сравнить, кто лучше работает, и обмен опытом, чтобы сделать обмен опытом. Хайадисджытӕ се ппӕт дӕр тырныдтой сӕхи бӕрзонд ӕмвӕзадыл равдисын ӕмӕ призон бынӕттӕ бацахсынмӕ. Библиотекӕйӕ бацӕттӕ кодтам абоны смотрмӕ вокалы, инструменталон шахт ӕмӕ сценкӕ. Алкӕмӕн дӕр мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй аккаг бынат райсой ӕмӕ ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, мах дӕр аккаг бынат райсдзыстӕм. Мах бацӕттӕ кодтам сценкӕ. Нафийы бонтӕй сӕ иу. Ӕз хъазын Нафийы роль. Ныфс ис ӕмӕ фыццаг бынат бацахсдзыстӕм. Уӕлахиздзаутӕ фӕбӕрӕг уыдзысты ӕввахс рӕстӕджы ӕмӕ хорзӕхджын ӕрцӕудзысты грамотатӕй. Отаты Алена, Остаты Зауыр, Ӕрсойты Заремӕ информацион рауагъд абон. Цы сусӕг кӕнон, ацы зарӕг айзӕлыд Уӕрӕсейаг федералон канал ТВ-центры. Сыххӕст кодта не мбӕстаг курдиатджын зарӕггӕнӕг Харебаты Марта алывӕрд «Хорошие песни». Зарӕгӕн уыд стыр ӕнтыст ӕмӕ Марта йӕхӕдӕг куыд банысан кодта, афтӕмӕй йӕ зарды ис йӕ репертуар ирон зарджытӕй ноджы фӕхъӕздыгдӕр кӕнын. Ӕвзонг чызгӕн дарддӕр ӕнтысты фӕндиӕгтӕ загъта наусхӕссӕг Плиты Яна дӕр. Эстрадон зарӕггӕнӕг Харебаты Марта ссис Уӕрӕсейаг федералон канал ТВ-центры алӕвӕрд «Хорошие песни» хайадисӕг. Ацы студимӕ фӕхонынц зарын чи уарзы, ахӕмтӕ ӕмӕ профессионалты. Ам уӕрӕсейаг хиирхӕфсӕн алӕвӕрдты хуыздӕр традицитӕм гӕсгӕ фӕкӕнынц зӕрдӕбын ныхас ӕмӕ сыххӕст кӕнынц алкӕмӕн дӕр уарзон зарджытӕ. Уыимӕ иумӕ ӕвдыст ӕрцӕуы бирӕ национ Уӕрӕсейы культурӕ. Хуссар Ирыстоны культурӕ куыд уырыссаг дунейы ӕнӕхицӕнгӕнгӕ хай, афтӕ бӕрзонд ӕмвӕзадыл равдыста не мбӕстаг ӕвзонг чызг. Харебаты Марта сыхӕс кодта ирон зарӕг «Цы сусӕг кӕнон», кӕцыйы ныффыста композитор Плиты Мурат ӕмӕ йӕ уырыссаг ӕвзагмӕ та ратӕлмац кодта Хъуылаты Юри. Редакцийы домӕнтӕм гӕсгӕ зарӕгӕн йе рдӕг хъуамӕ хӕст ӕрцӕуа уырыссаг ӕвзагыл. Не сфӕлдыстадон къорды профессионализмы фӕрцы цыбыр рӕстӕгмӕ хӕсгонд ӕрцыдысты шоуы хайад райсыны фӕдыл домӕнтӕ, банысан кодта Марта. В редакции телеканала было то, что я должна была исполнить. Желательно, чтобы прозвучала песня именно национального характера, национального колорита, чтобы была видна именно этническая краска. И я отправляла много вариантов песен, но, к сожалению, им пока не подходили они, потому что они были более эстрадные, так как у меня в моем репертуаре много эстрадных песен. У меня не было, честно говоря, именно этнических, национальных осетинских песен. Они сказали, что нет, нам нужна вот именно вот этническая, национальная. Уымӕй уӕлдай ма зарӕг ӕххӕст ӕрцыд Мӕскуыйаг коллектив Хонгӕйы сыххӕстгонд кафтимӕ. Зард ӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль «Симд» Мартайы цы национ уӕлӕдарӕсӕй сифтонг кодта, уый дӕр стыр цымыдис сывзӕрын кодта телеалӕвӕрды организатортӕм ӕмӕ хайадисджытӕм. Мне помог Суслан Хаджисмелович Варзиев, который нашел в Москве коллектив под названием «Хонга» и поставил антуражный танец тоже за буквально очень короткий срок. И, кстати, я хотела поблагодарить еще отдельно Суслана Хаджисмеловича Вардиева и Элеонору Николаевну Филину. Это ведущая телепередачи «Хорошие песни», которые посодействовали и помогли мне принять участие в этой телепередаче. Алӕвӕрд эфиры ӕвдыст цӕудзӕн Уӕрӕсейы бон 12 июны, фӕлӕ ныры рӕстӕджы дӕр Харебаты Мартайы сыхӕсгонд зарӕгмӕ байхъусӕн ис радиоэфиры. Мартайы зӕрды ис йӕ репертуармӕ ноджы фылдӕр ирон зарджытӕ бахӕссын. Политиана Устаты Зауыр, информацион рауагъд абон. Командӕтӕ равдыстой хорз цӕттӕдзинад ӕмӕ хъазт рауад цымыдисон. Ленингоры районы уагъд цыд турнир футболӕй. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй мадзал организаци ӕрцыд бӕрзонд ӕмвӕзадыл ӕмӕ турниры уӕлахиздзаутӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты майдантӕй, грамотатӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Награждается занявшая первое место команда Кочев Гурам. Ленингоры поселочы фӕбӕрӕг сты футболӕй турниры уӕлахиздзаутӕ. Районы стадионы уагъд ӕрцыдысты ерыстӕ, кӕцыйы хайад райстой фондз командӕйы. Турниры уӕлахиздзау суӕвыныл тох кодтой поселочы ӕмӕ Цъинагары хъӕуы хицӕн кары футболистты командӕтӕ. Хъӕзтытӕ рауадысты цымыдисон командӕты уӕнгтӕ се ппӕт дӕр архайдтой, цӕмӕй фӕуӕлахиз уой сӕ ныхмӕлӕууӕгыл. Ерысты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ дыууӕ кары категорийы уӕлахиздзаутӕ систы Ленингоры поселочы командӕтӕ. Районы администрацийы фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл хайады сӕргълӕууӕг Бедойты Георгий банысан кодта, спортсментӕ кӕй тырныдтой уӕлахизмӕ ӕмӕ ахӕм мадзӕлттӕ уадзын ахсджиаг кӕй у, уый. Сӕ сомбонӕн хуыздӕр у ахӕм турниртӕ куы ауадзӕм. Сывӕллӕттӕ стимул дӕр исынц мӕ сомбон хуыздӕр тренировкӕ дӕр хуыздӕр кӕндзысты, уымӕн сын фӕзындзӕни уыдонӕн чем стремиться. Турниры тӕрхонгӕнджыты хъуыдымӕ гӕсгӕ ерысты иууыл хуыздӕр хъазӕгыл нымад ӕрцыд Куыдзеты Андрей ӕмӕ хорзӕхджын ӕрцыд Кады грамотӕйӕ. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ мадзал организацигонд кӕй ӕрцыд политикон парти Ныхасы фӕсивӕдон хайады ӕххуысӕй. Бедойты Георгий ерысты хайадисджыты номӕй уыдонӕн загъта бузныджы ныхӕстӕ. Бузныг зӕгъын партийӕ Ныхасӕн, нӕ фарсмӕ ӕрбалӕууыдысты финансово нӕ споддержка кодтой. Мӕ стыр бузныг ноджыдӕр. Политикон парти Ныхасы минӕвӕрттӕ сӕхи рады банысан кодтой мадзал бӕрзонд ӕмвӕзадыл организацигонд кӕй ӕрцыд ӕмӕ ерыстӕм спортсментӕ бӕрнон ахаст кӕй равдыстой, уый. Партия Ныхасӕй нӕ фӕндыди турнир саразын Ленингоры футболӕй. Ӕмӕ нын мӕнӕ ӕнтӕккӕ дзӕбӕх цӕуы. Командӕтӕ иууылдӕр сты джӕхсӕттӕ, фӕндыд сӕ хъазын зыныцыл. Командӕтӕ сты тынг сӕттӕ, хъазыди гыццыл сывӕллӕттӕ дӕр ӕмӕ более взрослитӕ дӕр. Турниры ссыди пропаганда спорта, за здоровый образ жизни, цӕмӕй сывӕллӕттӕ дӕр змӕлой. Турниры уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты майдантӕй, грамотатӕй ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Гобозты Агуындӕ, Гуызыттаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ уӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 23 апрелы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныхъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон 4, ӕхсӕвы 10 градусы. Ирд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2, ӕхсӕвы 9 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2 ниу, ӕхсӕвы 6 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2 2, ӕхсӕвы 10 градусы. Ирд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2 ӕртӕ, ӕхсӕвы 8 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.